Hai guys, temenin aku yuk unboxing welcome kit dari Soulcare. Pertama aku bakal ngucapin terima kasih banyak kepada Soulcare Babes Community. Aku seneng banget bisa jadi bagian dari community yang keren ini. Tanpa lama-lama, yuk langsung kita unboxing. Pertama kita disambut dengan kartu ingredient dari serum terbarunya Soulcare. Nah selanjutnya ada manik-manik, bisa aku jadiin gelang ataupun hiasan lainnya. Nah selanjutnya ada hair cream bar, ada lip serum. Ini dia penyelamat bibir keringku di saat puasa. Wah ternyata ada aura room dan linen spray juga. Ruangan jadi wangi, segar dan bikin relax nih. Gak ketinggalan stiker lucu dan jepitan pinky yang gemas. Dan yang paling spesial ini adalah produk terbaru dari Soulcare Whitening Booster Serum Collagen. Packagingnya mewah banget ya. Next ada beberapa sampel parfum dari Aura. Yang terakhir ada gantungan kunci dan kapan-kapan lagi ya.